Mam trochę insze pytanie. Każdy z nas stracił kogoś bliskiego. No i wiadomo, że ta trauma powoduje, że my chcemy ta osoba zatrzymać. Ja sama po sobie wiem, że ja se sam ustawiała zdjęć od mojego chłopa w sumie 24. Tam był fotel, na którym on umarł. Żaden nie śmiał na nim siadać. Leżały jego lacie, jego t-shirt. I co ty o tym sądzisz? Ja powiem tak, ja rozumiem doskonale, że stracić kogoś bliskiego jest dla nas wielką traumą. Ja to rozumiem. Ostatecznie sama w życiu też straciłam kilka bliskich osób, a jak to u mnie bywa, tak los chciał, żeby na przykład moja babcia umarła mi na rękach, a moja mama mieszkała oddzielnie, więc pojechałam do niej i zastałam ją już martwą i dane mi było zamknąć jej oczy. Więc rozumiem, że to jest wielka trauma, ale trzeba pamiętać o jednym, że my zostajemy po tej stronie, czyli w świecie realnym, w którym jesteśmy związani z innymi osobami. Mamy dzieci, mamy wnuki, mamy przyjaciół, mamy wiele osób, którym bardzo zależy na nas i uważam, że i pod względem duchowości, i pod względem funkcjonowania w tym świecie, koncentrowanie przez bardzo długi czas i wydłużanie tej żałoby jest bardzo dla nas niekorzystne. Dla nas żywych. Dla nas żywych, tak. Dlatego, że z punktu widzenia psychologii na przykład, byłam kiedyś w takim mieszkaniu, gdzie powiesił się chłopak młody. On miał depresję, on się leczył, był jakiś moment nieuwagi tej rodziny i stało się najgorsze. I teraz weszłam do tego mieszkania, tam od drzwi już można było wyczuć bardzo ciężką, taką niekorzystną energię, mimo że mieszkanie było piękne, jasne, bardzo gustownie umeblowane, ale do czego zmierzam? Tam w tym mieszkaniu pokój tego chłopaka był nie do ruszenia. Tam nikomu nie wolno było wejść, nie wolno było nic tam robić. To było sanktuarium po prostu. Sanktuarium, gdzie ta matka przeżywała swoją traumę codziennie na nowo, można po części powiedzieć na własne życzenie. W dużym pokoju, no jeżeli powiem, że stworzony został ołtarz, to chyba nie przesadzę, bo tam były kwiaty, świeczki, zdjęcie formatu, nie wiem, no większe niż A4 na pewno tego chłopaka i tak dalej, i tak dalej. Ja stwierdziłam, że tam nie było obecności duchowej. Tam była po prostu ciężka energia tych wszystkich myśli dramatycznych, bo chłopak miał depresję, więc to się wszystko zamykało w tym jego pokoju i tam nie było żadnego nawiedzenia, tylko po prostu ta energia i zachowanie tej matki powodowało, że cała reszta domowników żyła w takim transie, w takim jakby, wiesz, to jest tak jakby cały czas wpuszczać do domu nieświeże powietrze. No więc jak tam ma być dobrze, jak tam mają ludzie żyć, być zdrowi, oddychać, funkcjonować. I to mieszkanie nie było przez tego chłopaka nawiedzane. I do czego zmierzam? Tworzenie takich sanktuariów i takich ołtarzy raz, że powoduje niemożność wyjścia z żałoby, bo żałoba jest nam potrzebna, ale ona musi mieć gdzieś swój kres. Ona się musi skończyć i trzeba nauczyć się żyć bez tej osoby. I to jest bardzo istotne. Natomiast te wszystkie ołtarze, te sanktuaria, gdzie nie pozwalamy się nikomu zbliżyć, no jest to po prostu samo udręczenie siebie i całego otoczenia. Ja bardzo długo rozmawiałam z matką tego chłopca. Ja jej tłumaczyłam, ja mówię, jak pani myśli, jak się czuje pani córka, kiedy codziennie przychodzi do pani, bo ta pani się opiekowała swoją wnuczką,
I wszędzie widzi zdjęcia brata, natomiast gdzieś z boku wciśnięte w kąt jest jedno malutkie zdjęcie tejże córki oraz równie malutkie zdjęcie pani wnuczki. Jak się czuje pani wnuczka, kiedy nie może bawić się w tym pokoju, bo pani stworzyła tam przedziwną przestrzeń, jakby z intencją niepojętą dla tego dziecka. Ja się zapytam, czy pani rozumie, co pani robi im wszystkim i sobie? W końcu ona zaczęła rzeczywiście słuchać tego, co ja do niej mówię i mówi, to co ja mam zrobić? Ja mówię, po pierwsze, pozbyć się tych wszystkich klamotów z tamtego pokoju. Zrobić tu sobie sypialnię, pokój do zabaw dla wnuczki, cokolwiek, ale na pewno nie zostawić tego tak, jak jest. Zlikwidować ten ołtarz, bo pani nie dość, że wszystkich trzyma tą żałobą, to jeszcze być może trzyma pani również syna. Ponieważ on, przynajmniej w co ja wierzę, że nasi zmarli, oni do pewnego stopnia są w stanie odbierać te emocje, które my mamy tutaj i które generujemy. I on nie dość, że żyje w tej chwili po tamtej stronie, ma traumę, ponieważ zdaje sobie sprawę, że zabił człowieka, czyli samego siebie, bo czymże jest samobójstwo? Zabójstwem tylko samego siebie. Nie dość, że to musi udźwignąć, bo teraz jest tego świadom, tam już nie ma depresji, tam jest tego świadom, co się wydarzyło, to jeszcze dźwiga tą traumę tutaj. Oczyściłam to całe mieszkanie energetycznie, to wszystko się wywietrzyło, to zostało wszystko zebrane, wyczyszczone. Ta matka rzeczywiście, jak się okazuje, to trwało prawie 3 tygodnie, ale wprowadziła te wszystkie zmiany. Zrobiła tam bawialnię dla tej wnuczki, w tym pustym pokoju po tym synu, zlikwidowała ten ołtarz i w przeciągu niepełnego miesiąca ta rodzina zaczęła wracać do normalnej, zaczęła normalnie funkcjonować. Nikomu się nic nie śniło. Całkowicie atmosfera. Został zlikwidowany ten ołtarz nieszczęsny, bo przyjmijmy jedną rzecz. Jeżeli ktoś na przykład w domu stawia dewocjonalia, prawda, tworzy taki prawdziwy ołtarz z dewocjonaliami, to po co to robi? Po to, żeby uprawiać pewien kult. Tak? No, modli się do świętych, nie wiem, do Matki Boskiej, do Jezusa, uprawia pewien kult. I to samo czynimy, stawiając właśnie ołtarze dotyczące osób zmarłych, też uprawiamy kult, który z punktu widzenia zdroworozsądkowego nie jest dla nas korzystny, z punktu widzenia energii i tego, co się wokół niego kumuluje, również jest szkodliwy, a nawet z punktu widzenia religii katolickiej, no jest to katolicki kraj, jest to po prostu pewnego rodzaju, moim zdaniem, herezja, ponieważ wstawiamy w miejsce kultu wyznawanych świętych, czy powiedzmy w miejsce kultu Boga, wstawiamy tą osobę. Bo owszem, w religiach Dalekiego Wschodu na przykład jest popularne, że stawia się zdjęcia swoich nauczycieli, czy swoich rodziców, którym się dużo zawdzięcza, ale to ma zupełnie inne podłoże. To jest po prostu uwielbienie dla mądrości. Uwielbienie, tak, oddanie hołdu, same pozytywne aspekty tu wchodzą w grę. A tutaj jest to po prostu... Kiedyś rozmawiałam z jednym księdzem i bardzo otwartym i on mi powiedział, że to jest trochę tak, jakby ktoś nie rozumiał, na czym polega cierpienie na krzyżu. Że wielbiłby cierpienie, a nie Jezusa. I to jest, przekładając to właśnie na stawianie takich ołtarzyków zmarłych, które de facto no po prostu są służą potęgowaniu własnego cierpienia. Ja dlatego zawsze zwracam na to uwagę, że może warto przemyśleć to, co się dzieje wokół nas w takich właśnie trudnych, ciężkich sytuacjach i to, co się dzieje w realu, bo nie tylko, że
jeśli podejdziemy do tego powiedzmy od strony feng shui, czy jakichś innych takich technik, które mogą być tutaj w Polsce uznane za kontrowersyjne, ale nawet z punktu widzenia chrześcijaństwa, tak? Że to zupełnie z tym z religią nie licuje, natomiast wydaje mi się, że zawsze miłość do tych żywych, miłość ma to do siebie, że przecież jest nieograniczona. Ona może rozszerzać swój zasięg i powinno być tak, że wypełnia każdą przestrzeń, również tą przestrzeń, która nagle dla nas opustoszała. I myślę, że w żałobie nie możemy być egoistami. Musimy znaleźć ten moment, że żałoba się kończy i my pozwalamy innym na wyjście z żałoby i sami z niej wychodzimy. I otwieramy po prostu swoje serce dla tych, którzy żyją, ponieważ my jesteśmy tu i teraz i musimy myśleć o tej przestrzeni, którą mamy tu i teraz. I dla innych nowych zdarzeń. I dla innych nowych zdarzeń, i dla tych, których kochamy, a po prostu nieświadomie, bo nie wierzę, żeby tam wspomniana tutaj osoba robiła to świadomie przecież, ale nieświadomie bardzo kaleczyła swoich bliskich. Później, kiedy ta sytuacja się unormowała, miałam okazję spotkać, zresztą zupełnie przypadkowo, jej córkę i ona właśnie mi powiedziała, że mówi, bardzo Pani dziękuję za to wszystko, co Pani powiedziała, bo spowodowało to bardzo korzystne zmiany w naszym życiu i odzyskałam matkę. Odzyskałam matkę. I to wejście się do serca wszyscy, kiedyście kogoś bliskiego stracili. Żywe wokół was są ważne.